Kayo agbaba kayo, pada-pada kayo nga anak tiyak mo, nasigaw kesya kanya manapanagbiyak, agkakasa tayo, agkanta tayo, ideri itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at da kumakata kayo. Karaman tayo pangikararagan, ti pagyaman panagkasangay ni Daisy Serkina, kastamo ti pangikarkararag, ti kararuan ni Precious Dwayne. Kakabsat ita, rambakan tayo, ti lagip tayo ti piyesta ni San Francisco Javier, may sa apadi. Inted na ti bagina, nga nangiwaragawag, ti Ebanghelyo, nagmisyonero na nangisursuro, may papankin Kristo. Dawatan tayo pa nang ibabalat na tatiwagas ti panagbiag tayo, iwarwaragawag tayo kuman ni Kristo. Tapno nga rin may karita yung makiranod, kadagit na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tanay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Sika na ibaon tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panangas kasaba ni San Francisco, impataludom ti dalan ti pan nakaisalakan, kadagiti adu a nasyones, ipaayim mo kadi, kadagiti amin amamati, sungged damet iti regta amang isaknab iti Ebanghelyo, ken agragsak ti iglesia, ti pan nakapaadu, dagiti anak na, kadagiti amin adiso gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Mayarig iti kayo anapukan tinarian akapuunan ni David. Ngem kas ti panagsaringit tinabati apuon. Kas tamet ti tataudto ti barong ari kadagiti kapututan ni David. Ti Espiritu ti Apo ti mangted ken kuana iti kinasirib. Panakaamo ken laing ame ituray kadagiti tattao na. Maamuanan to ti pagayatan ti Apo, ket agbuteng ken kuana, ken maragsakan to iti panagserbina. Sana nga ibatay ti panangukumna iti makita wenno mangngegna. Nalinteg to ti panangukumna karagiti na panglaw. Salakniban nanto ti kalintigan dagiti napakumbaba. Agbilin to ket madusa ti daga. Matay to dagiti managdakdakes at tao. Iturayan nanto dagiti tattao na iti kinalinteg ken kinatakneg. Aglalangin to asi kakapya dagiti lobo ken dagiti karnero. Agkakaidan to dagiti leopardo ken dagiti orbon a kalding. Dagiti orbon a baka ken orbon a leon may santo ti pangananda ket babasito nga ubwing ti mga iwan kadakwada. Agkapanganto dagiti baka ken oso. Agkaidanto asitatal na dagiti orbonda. Manganto dagiti leon iti garami, akas kadagiti baka. Saanto aman ano ti maladaga, nga agay-ayam iti asideg ti nagita nga uleg. Awanto ti makadangran wenno dakes ijaysyon, anasantuan abantay ti Dios.
Agsaknap to iti daga ti panakaamu iti apo, kas iti panagsaknap ti danom iti baybay. Adan to aldaw at tumaod ti barong nga ari, iti naarian nakapututan ni David. Agbalinto akas bandera mangidalan kadagiti nasyon. Agumong danto iti naarian na syudad na, ket ipaidan to ti pamadayaw ken kuana. Ti sao ti apo. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, katagpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, Katagpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. O Diyos, isurong ti ari amang mukong maawan idungduman na, ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana. Tapno itorean na asililinteg dagiti tattaong, kit ikalintigan na dagiti maidadanes. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay ito manipod iti maysa baybay agingga iti sabali, manipod karayan Euphrates agingga itong to ti daga. Arayaten natin na panglaw nga umawag ken kuana kastamet dagiti makasapul ken na baybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan nati biyag dagiti makasapul. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatilang ay aginggang aglidem ti bulan. Pulos adinto kumamalipatan tinagan na, agpaot kumaakas iti init ti panagdindinamag na. Agdaydayaw kumadag iti amin na nasyon ken kuana, dawaten da kumabendisyonan ti Dios ida akas iti panakabendisyon ti ari. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatilang ay aginggang aglidem ti bulan. Nagtumpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok ti dagan mo, maitantanok ti dagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket maysa ket kinunana kadakwada. Inkay iti entero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin a parswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to ngem ti di mamati madusan to. Maited to kadagiti mamati dagiti apan nakabalin. Itinagan ko paksyaten danto dagiti demonyo. Agsaudan to kadagiti sabali a pagsasao. Uray no agidgamda kadagiti uleg. Wenno uminumda iti sabidong. Di danto maan-ano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit ket umimbag danto. Kalpasan ti pannakisao ni Apo Jesus kadakwada na yuli sa dilangit ket nagtugaw iti makannawan ti Dios. Napanangas kasaba dagiti adalan ti amin agisso. Timultulong ti Apo kadakwada ket pinasengkedan na ti kinapudno ti panangas kasabada babaan kadagiti milagro ana aramid. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy Fiesta si San Francisco Javier. Ni San Francisco Javier, misyonero,
Agi sursuro ti filosofi nakita na ni Ignatius Loyola, na-inspiraran ti biyag na, imbaon na panangisuro, aging gana nga inted na ti biyag na ti panangisuro ti Ebanghelyo. So nga nakalalagip mat dati nga santo tayo ni San Francisco Javier ijay dati nga santo tayo tata. Kasano ti panangiwaragawag ti Ebanghelyo, kasano ti agbalin a misyonero. No lagi pun tayo dagiti munon nga misyonero, mapanda ka dagiti awan Apolos makaammo ti Kristyanismo, dagiti imay kumakanya tayo ti dagiti puraw apapati. Imay da, imagine di biag daman. Magna kuma, aga po di Quirino, magna, ingata San Emilio, agkasto dito del Pilar, umay dito Salcedo, mapanji suyo, aging gana ti Cervantes. Kaawampay laeng ti kalsada, di man? Danila kay naganan iti dala kay ijay mabatano nga simursurot ti padi idi na sa Kristan pay laeng dapat ti taga del Pilar nila kay naganan dada ko majisigay ka inggalaan day pagmisa ijay pisyon gasod di apan nasublian day pagmisa ijay pisyon sabta isabat mo to ijay ka kasi man ti ko naman dinamdam mo taga apostolay. Napagam jay, Cervantes jay, ayan ti kangangatuan. Jay ayan ti tagpo ko na batawang. Manuoras mangrugit to ayan ti suyo. Jay ayan ti dinwede ko nada. Jay ayan ti markanat jay nga Imoki Falls. Jay kawampay mula day jay gamin ide. Di badjay na falls, day jay pagnan may sumangat. Kada ti kadua, first year college. Puti awit na. Nagtakkel nga bag. Apa yang nga nagadulit? Apa nga nagdagsan laki dito? Numnumutan no magna, ag kapuyo jay, amoy di kapuyo. Nagsinilas, ag kapuyo jay, saka na. Bagay rich kids mo gano'n, taga dinaratan sa. Kapay kas ano nga rin kastatan, no, ag sapatos, ag kapuyo lata, apo, kakaasi nga mga, ay, apay ngayon niya nagadulit kita, databag mo kasi kabakpak, iso na dito traveling bag na nagdakkel. Apay niya kami kita nagyan na aya. Ay, po may sa alitro shampoo, may sa alitro nga nyanagan. Lotion, toothpaste nga nagdadakil. Abay ka, baka awan magatang ijay manok, mapalimpay ti dapo. Nagdasabon na champion iso pagdigos mo ton ibati mit tabalay deta ni dadagasin tao. Aga or lagkap ka po yung saka na piman, kaya dinamot. Siyempre agdadamo mo gamin dinamot sa ganaan sa mo ni mamang natin. Diyan mo naman nga Paris nga bado. Kaya maya mat dayay, mapanti sa bali ako, kunanamot nung numumot, dagito yung matagad timot, ayan tayo mo na pagdamagam, ayan na tadi pa panan ni manong, 30 minutes la, 30 minutes na 3 oras. Yung naloko mo din, 30 minutes lang, una na may mayat ija kalingga, ija seminarista ka, panda ka no magmagnada, mula siya dati hanging bridge, di hanging bridge at dagdidigos na babae. At yun natin mapandit tayo, kala ko mapapandit din naratan. Kaya nakausob naman. Nakasta ka naman na ganyan babae. Adin na. Yoy. Adin na tayo na. Tumadir ko. Ijoy. Doon na kadya sa akin na. So nga, amin-amin nga seminarista. Agsalod-sudin na. Kasayang niya to. Nadayan. Mapandi may admission. Anya ti admission. Pumanaw ka. Ijo komportable nga ayan mo. Taing kalaeng para iti sa bali. May waragawag ti sao. Dahil iti misyon. Siya tagubugat na pagkabyubog tatay. Dahil iti komportable nga ayang ko. Imayak kada kayo. Dahil iti misyon. Panawam di komportable, di komportson mo, kung natayo, panawam di komportson mo, para iti panakidaydayo ni Apo Diyos, para iti sa bali. Tapno maiwaragawag ti Ebanghelyo. Kanugit kitahan tayo, apay na tayo nga ron, kasano nga ron di kina misyonero tayo. Kasano nga rod nga agbalin nga misyonero ti aspeto ti panagbiag tayo ko timanggan ka mga tato dinaratan nanipod pa'y naiyanak ka di 1922 ka adakad to yan. Matay kanto no to 2035 ka adakad di kasano adakad di misyonero adalat ta aspeto na. Kasano di kina aspeto na di threefold mission of Christ padi, propeta, ken ari. Kani di kinapropeta tayo, panawam mat, uray no lang nagsimple nga banag, panawam di kinakomportable, di
Di yung comfort zone mo, tapno maiwaragawag mo. Kanagado kanya tayo, the internet mo, taunag tibalay mo, mabaling ka mga agpupupok, magbuy-buy-alatan. Mabaling ka mga dadtalatan at damot ka na, makagatang kamuti ka na, makagatang kamuti si daang mapangka di taltalon. Anyo ti kinaka ti comfort zone mo ka, dadtuyan. Kasano mo ti panang panaw mo, kasano mo ti panangaramid mo lata di mission mo, oray kasto ti estado ti biyag tayo. Haan lang nga social media, mabaling mata social media, ngam na napinpintas lata. No, anya di aspeto na di panang panaw tayo, ang tatakuma. Agtitipon tayo nga kasisa. No, kung ano dito nga orasan na ka, nagkakaam kayo na, nagtik-tik-up kayo kuman. Nagmayat ko matatik-up yung nakangatong, nakakagat ni toothpick, nagbuy-buyan. Na mapaya na yan, na may mayat, ano, orin, nagsimple nga ba, naggilaspeto na nga, alaom diyos na ka na, agsasango tayo. Agdadanggay tayo nga kasgimo, ang missionary aspect di dyan. Nalaang no di jay, komportable ka, mabalimot nga, kunamon nga, awang mati mapaspasaktak, awang mati ibadbad ko nga tao, awan bibibiyang ko kada kayo ngamaan. At the mission tayo, anay ipanang tulong ti pagsayaatan, tigi mong nga, nakita yo ijay, di kongreso tayo, di ko ti ori ti pamilya, kin kultura ka, ti panangurnos ka, haan nga trabaho ti sabali nga tao, datayo ti akin trabaho. No dito yung makuskusulan ti kultura tayo, nang runa ka dagiti anak tayo, anya ti rumbang aramidan tayo, tumulong tayo, ang amang korek, tumulong tayo, subli di respeto, kita nyo dagiti ubing tayo tata. Diyak mo, no, kasano mo dagiti ubing yun, dagiti ubing tayo tata, apo da kami iding ka, no, at da bisita, no, kinusilapan da ka, ay talaga, no, di ka pailaag na ka, sanot mo. Tatamot na, no, ay po kitaong taubing ko, what? Kunanak kang ngarot kanya mo na. Ungtam ko, what? Kunanak kang ngarot English na kakangarotan. So, ano kitaan tayo, napoison. Napoison ti other culture, ti ubing tayo. Kano kaya tayo nga isubli dayta, mapukaw. No, hantay nga isubli, mapukaw. Mission tayo day jay. Haan nga masapon nga mapantayo ti sa bahali ang lugar, dito pala, kala ko maditi si sayo. Nanya ti mapaspasama ko makadagiti ang tutubo. Kadagiti ubing tayo. Anya ti mabalim mo nga itulong. Anya ti mabalim mo nga ramidan. Numunumo daddo magami ka, kasla mo nakabubutin nga dilawang ti hammo nga anak, uno hammo nga apo. Taapaya. Sosyal mo nilulan na, anya bibiyang now! Tangsi mo nilulan. Ala dito ka lang kung madilawang kasla si kapay ti makabasol, namaan mapoison mo lang, data pamilyam. Uray no kas ano ti panangibagam data pamilyam nga, hanggang agsasaot dakas, hanggang agbasbastos, no ti kaayayam na nga inaldaw, kagsasaot ti dakas, agawid di balayo, at danto sa una nga dakas. Kaya siguro di pagsasao, mapoison mo lang. So nga, masayang di effort, masayang di sakripisyo kada banog mo, no haam mo, nga haan nga kas may sa nga gimong ti agtrabaho. So nga napatiglat taan di dyan, napintas nga pa nagkakaaruba. Taapaya, masursurwan dito, ubing di nasaya. Si ka mga kaaruba, mga demonyo, kang gabumang banger ita. Nakay magayam di at daapan na, piman. Nakay magpapantabangir. Ikaw mo tinang sursuro nga gumura. Mission mo aday dyan. Lain kayo kidi makilang una da okasyon daing kayo tumulong. Kita ini apong yung katulungan ni akas ti Eric kadatan nga todo ta biglaan mo ta todo. Sirip-siripong guna. Buka na may ta. Hindi ka demonyo mga kaaruba. Kaya nga hindi, kung anak ka urin, ito hindi naldaw-aldaw nga panagbiag tayo, mabalin tayo nga aramidin. At the mission tayo, mabalin tayo nga iwaragawag tipugno. Ibagayo ka dagiti anak yung nga, ingkas tumulong. Tulungan nyo ni auntie, tulungan nyo ni lula yaw. Makikaisa tayo. Kung nakon na si kapay, dumaga tayo mo lamang sursuro ka, nagata po tayo magbalin nga imot, kanang tuyan ang mo yung irwar. Ako taga dinaratan ka lang talaga, ibusunda. So, intong dimakal, kas jay tumatay. Ay, hapaw. Lagin patuwaw at madawat yung kurnik na. Sila ko marete,
Dahil ko man imbes nga laing kaibingayan. Dahil sursuruan ko mga ited. Uri na kanya agkabsat, nung duma, apo, dapat na kita agkabsat nga agin nimo. So itong dumakil da, ay ti apat mohon. Dapat, di pa ilaubing da kasi nursurwan da nanang. Datan manong mo, darasam akanan. Aglilin naman tanto. Iso nga kung kunan ka na, dagkabsat ko, ubing pailaan ka, tulungam nga, sukatan ni ading mo. Itimplaan ti gatas na. Agsakit ni manong mo. Nagsayaat ko, maano kasi di orientation. Nung jaglilin naman, koko na ita! Di kabil jirip, in kabil na lain. Awang pa'y 2 minutes na po kawan, apan. Ngapay nga mo bingaya. Urin mo dagi nga banbanag. Apektaran na lang ti katatao, kinbiyag ti tao. Sino ti akin misyon? Apay, orayan tayo pala ni Padi, orayan tayo pala ni Pastor, orayan tayo pala yung tanod nga umay mangurnos na jiriri ti agkaaruba, agkabalay, agkabsat. Apay nga orayan tayo pala agkaruba kay nga mismo, apan nyo pala, ikamangkin kapitan, so pa ka-stressan na. Kumabalin nyo mati, agtong-tong, no, di duwa nga tangset. Awan mayat nga, agpakumbaba, apoy, kapitan nyo man, apaya, pader lang, nagbatan ni kumabalin kay mga agtong-tong, ay, pakpakawan. Kano kasdya ti madakkalanda, kasdya ti makita dagiti ubing, no, kasdya ti aura nga mariri na daan niya nga ruti patawid tayo hang nga iso. Hantay to ang agpabasol, no agkakaaruba, kakabsat, di pa agpipinansin, niya na ganan, agkakasinsin, nga agiin nagom, kasla, inya ti madakkelan tayo, inya nga ruti maipatawid tayo, ayan na ti mission ngamin. Hantay nga agpanulot na mission, misyonero ko na ka, pumanaw ka di kumporso, mapangka di sa balihaan. Dagiti babasit nga banbanag kanya tayo, mission tayo mo di dyan. Naglakamot ti comfort tayo ka, awan bibibiyang ko, ang mga syakti nakapasakit. Awan bibibiyang ko, ang mga syakti nagbasol. Nga mabalin tayo nga, itanggaya di ima tayo, para ti pagsaya at anda. Mabalin tayo nga ijaya di puso tayo, tapno sumayaat. Tapno sumaysayaat, gano'n mapatanor tayo nga nasayaat, alawang problema. Da kayo kumanitoy, nagmayap nga kitkitaan, apaya, ado mapag-redwar tayo, huwag nasayaat. Nung kas ano mo di pa nagkaykay sa akin, di pa nagtatulos, di pang pamilya kindi mo. Kas ano mo ti ragsak, ti kaaruba na dagredwar, tayo mo na dagdumat, at pag-redwar di kaarubam ka, apay nga makudkudot ta pusom. Pagpatyo, may pilpilin na ita. Imbes ko mga, wow, congratulations, ne, ang alaang dati tubig, tapag sasangwan tayo. Imbes nga, gragsak ka nga, damakudkudot, apaya. Danarod sa bali nga, ibagan na. Ngam no naruwa mga kasamay sa nga pamilya, dahil nga pa naggigimong timay sa nga sisa, hanga nagsaya at kuma, agrambak ti sa nga kaarubaan, agrambak ti sa nga pamilyaan. Kadi kaya maglaan, ti kung kuna tayo, pangalaan tayo nga min ayati, anya ti pampanunutan tayo nga mission, aya deti, mapantayo, akalin amin na kita, yay, awan ti mamati, kapag balinan tayo amin nga, Kristiyano nga, pabunyagan tayo amin, no. No masaya at tayo di katatao, masaya at tayo di tayo awanan, kalada, ada pag-aangawan mi. Nga gabota agtitenis kami at damo sa bali ti pamati na baga mo na po ta bunyagan tayo kung kunada baga mo po ta bunyagan ta umay nga kuan kunat kunak hahanan nga bunyag apaya nagadok kapoy ti tenis nga katolikon si kanto pay mainayo ko kunak lok wan kaan wan mabalin nga alaan no do mamati da ngem ti sakbay tay nga mapandiji ak urnuson tay pay ang umuna di pamati jilangen-langen di pa nagkakadwa, di pa tanuran tayo nga, di vision tayo nga nagsaya at nga pagturungan tigimong tayo, haangatan nga di tinapinpintas nga ornoso tayo, sakbay tayo nga mapan-agawis kunwari iti sa bali. Sakbay ka mapan-agawis iti sa bali, ornoson tayo pa'y awang mo ti ambok, anito nga madina nga napinpintas lang na sulsulit, ori ka hanggang itong agaw-awisan, di man? No nasaya at di jay, ikuha tayo, orang ka agawis, automatic to nga umayda. Mission di jay. So nga ti mission, ti panangibiyag kin ni Kristo ko na tayo,
Jiwagas nga ron ti panagbiag. Nabayag tayo nga ibagbaga. Jiwagas ti panagbiag. Tala, agkara itibkol tayo, ta managbasol tayo man. Agkara ikursong tayo. Nakapsot tayo man. Nga mabaling ikarkarigatan, tanda pampanunutan tayo nga mayat nga pagbalinan. Uri nang runa kadagiti ubing tayo, dakay nga nataenganan, timmang kandetan hanga maisuron. Awanan, numintangsit ka nga talaga, urayan dala pa kayo mong tam na makaginawa mo ta kaaruba. Nakadete kabukutan ka nga kaaruba ka, di man lang matayo. Kung kunata nga narigat nga mabali day jaya, nga mabalin tayo nga ipormar, dagiti puso, dagiti pamilya, ubi, dagiti agtutubo, tapno sumaysaya at yeso marunong ngay na ado at inasaya at kanya tayo nga muna daday tayo medyo natangsit nga hanga makillo ko na tayo ta tas labayugan makillong pa ayan no na timmang kanan kasi mula kanya tayo nga mabalin tayo nga maan ano ni Apo Isos ka uri kas ano nga ka kwati puso ka kaya na nga balbaliwan no makastrigla ka nga pudpud no ni Apo Isos ka kaya na nga baliwan. Kaya lahat takakabsat, piyesta ni San Francisco, nag-misyonero, intid na tibiyak na, napinpintas latamat, ay, di sa gabasit nga banbanag, itid tayo latamat. Para kin ni Apo Esos, tumultulong tayo latamat, agsayaatan ti gimo, kaaruba, kabsat, para kin ni Apo Esos. Anya di kalaban tayo ito, hindi nga rod, nadadumag, bayases, kinatangsit, dagito yung malatimang laban dito. Di jay gaputan na pasaktan ka kamo kayat ti mamakawan. Uri umis-isem ka ngam jika unggam ka dantula aldaw mo. Kita tantulat ta karaya karasayan ti dalan. Kung kunang nga maging iisem ka nagdagber ti agrana kayo. Ngam di pusom ka madiman ha. Dagi jay nga ti manglaban. Dagi ti baybayas tayo no anya dagi ti napaspasamak ka haang kuma. Kasi uri dagi tagbing, uri handa nga magkikita. Uri no handa nga ammo. No adda Madina, maritnada. Bada sa iyo pa nagkakaaruba. Uri handa nga mo, uri handa makikita, maritna. Kasabali mo di instinct na di ritna. Kana sa isaya at lata, ano ti maritnada ka, wow, ada pa nagkakadwa. Wow, ada pa nagkaykaysa. Awan sapit at tutungtong ti parbangon ito, dapil at tutungtong nga lalaki ito, awanan. Awanan. Group chat sala. Pinagmayat ide di mat ada dap-dap ay ide di mat kasi angkel ide. Pwede kung marbangonan ka, agkakape kayon ka, una sa tayo pagkapyanan ka, aginudo kayo, agtutungtungan, nga, ganapon tayo tuman di kalapaw ko, uwan, sumangpet tumat, ang dagislaan nan. Nagmayat ko, madagi di nga, awamot di kakasyayan, at natay madagi ti lalaki nga kakasyayan. Kita kami di para akop ti jenti mapuuran nga jenti takinuang ajay na nagbaudan tinuang jay garami kin pa kinagmayat nga tong tatawan sa san lag sa samo lalaki no damay kapitan kinarak awan sa mo deti tungtong nga nagmamayat nga kasi nga kitaan kada ijay ka masulbaran di problema ijay. Idi ubing kami ka, da kami pa ito, at dapat dito angkel ni mga amumlatan nga ano, napangkad yan, tidap-dap ayan ka, sika para kulis. Awan sabi kag kulis tata. So trabaho yan, kag kulis, boy, kung kunanan to ka, saan to kung nakanay, ganak tabilbil itong, saan to kung kunan, nagkulis ka nga Robert, ganap ito bilitong mo. Kinagmayat man da kaya nga, panagtutungtong, kultura, napagpukaw mo ata, teknolohiya mo namin aminin. Nagriga mutan nga nagmayaman dagi nga tagipat gan ko mga panagtutungtong ijay pailaan ka masulsulbaran ijay pailaan ka agbain ka nga garamid ti madit binigat kayo nga agtutungtungan kaya nagmayat ko man sa iso nga ti kunana ti misyon tayo mabalimot nga ururnusen mabalimot nga ipinpintas no dapay labahid na ka mabalimot nga kurikan no ti ipatawid tayo dinagmayat ko mga puunan. Nagmayat ko mga grupo, nagmayat ko mga masakbayan. Panagdaton.
Kumararag tayo, kakabsat na tayo, kindagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kahit may paayo, pakaidaydayawan, ken pakaigloryaan, tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken tikadagupan, tinasantuan ng Iglesia. Awatem kad apo, dagito'y daton ita piyesta ni San Francisco, tay panangikalikagom na, tipan nakaisalakan dagiti tattao, isut nang idoron ken kuana anapan ka dagiti ka adaywan adagdaga, ipaaymo ka di ada kami, ipaniknek mi as ibibileg ti Ebanghelyo, ket agkukuyog kami kadagiti kakabsat mi nga umayken ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na yung may ikarigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo kendis so agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Diyos gapuken Kristo nga apo mi. Taaramida mati iglesia ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw apanagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaan tina isang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbyag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan, ket babaan ti makaayayo ken kaapan nang ibabaet da, ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Iapo a Diyos, dagiti amin na paswa. Ilangit ken daga, napnuray ti pakaidaydayawam. Sana'y di kamatuan, malaydayaw, di umay tinagan ti Apo, sana'y di Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritu mamang pasanto, kada gito'y adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida, kada kami, abagi gandara, ni Apo mi, ang Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na, asi aayat ti bagina, tapno agtuto, ok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, Pisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagig, iso may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamat akalpasan da iti panangrabiida na ngala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kanin ka panahungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami. Ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungardan to iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kanainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumten kumati pagarayam, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga. Satam daw ito'y tikanen mi, di patinayon naldaw. Pagawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan no manugot ti suliso. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanan namaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ako po ang tituray, di pa nakabalin niyan tayo, nanayon na dito sa O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiyak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kayo yan. basbasol ti rubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos sa may karakteristik basbasol ti rubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos sa may karakteristik basbasol ti rubong, idem rakapam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, Diyak may karingo may kaanya, iti may kasalanan sa umapaimbag doon yung karagawa.
pukengan, inakawaten daytoy adipen mo ala, indapat ilinen, alain ka sa bayan, alain ka sa bayan, takot kalinay na bukod mulain. Ipatay mo, et kuwaten, sipet tibiyag ko, kasi kadaren, ibagnos ko, marutong, inapudno, marudod Diyos sa puket ka, inatawaten daytoy adipen mo ala, indapat ibinen, alain ka sa rabayen, alain ka sa ranayen, tapno agkayen ang bukod mulayen. Kumararag tayo. Aramidem kad ampo taday ti misa ken komunyon anak iranudan mi pasgaden na kada kami ti ayat anang pagilayab ken San Francisco Javier anag bannog ti pannakaisalakan iti pannakaisalakan dagiti kararwa ipaay mo kadi nga adda ti panangipapuso mi nga agbiag ken agtrabaho akas Kristiyanos iti kasta makikadwa kam tumet ken kuana nga umawat iti gunguna ama ipaay kadagiti na imbag na nagtrabaho. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ito nabigat Apo ka madanon ko mo ti 18 years nga anniversary ti pannakaorden ti kinapadi. 18 years nga suffering, ay 18 years nga challenge ti biag, ikarkararaganda. Dagiti makaumay alas 6 ti bisa, at kakapintulaan niya. Not da itidyo ta pagbayad ti utang, hanga para kanyak. Amin nga gift, para iti, numabalbalin ko mga ilako, dagiti regalo yung agraman brief, ilako tayo, ado pa iti utang tayo tapno masimsim pati parokya iso nga imbes nga dayjay paghanda yon inayon tayo tulayon ijayan kinadapay seminarista tayo nya dagiti makaumay may kay tumakimisa ti bigat ken ore nang kay makaumay iramraman da kami ado ti challenge na ti biag ti kinapati ti rupa mi kastoy lang makit-kita yung diyo ammo no anya tinagyan ti kararwa karit ti panagbiag ti kinapadi niya ti Apo at dakuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo happy fiesta ti San Francisco maglisan Matay ken agagakay di amin ang palamurnan.